Kecek e iduik ko ka salamo e je. Kecek e iduik ko ka mode ko jo taruih. Akhir e disangko paneh ka sampai patang. Kironyo ujan di tangah ari, disangko umua lai ka panjang, kironyo mati sabalun babini. Mati tu biaso tu nyo. Ndak apa-apa. Tapi yang dikhawatirkan, yang bermasalah tu siapa? Urang yang mati nan ndak bao apa-apa. Cubo disurvei, bo. Nyolong wak lahia ka ateh dunia dulu, ado awak badoso? Nyolong lahia ka ateh dunia dulu, lah ado awak mambao bantiang atau jawi ka siko, eh? Lah ado awak mambao suami atau mambao laki? Kini lah ado suami awak. Alah bara suami awak kini? Satuo ko ciek je buku ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya man audahta lana subulal hidayah, wa auzahta an basairina ghisawatal ghiwayah, wa nusalli wa nusallimu ala man arsaltahu syahidan wa mubasyiran wa nazira, wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Samo-samo kito hormati para pemuka-pemuka masyarakat, angku niniak mamak, imam khatib, para pengurus Musala Nurus Salam, dan khusus istimewa kapado amai-amai, biaso ndak ado sabanyak gurai sumbayang Isya ko dek. Tapi kini luar biasa, ponuah surau dinyo. Panuah musala kito, apak-apak juo luar biasa. Umumnya kaum muslimin dan muslimat, jamaah Musala Nurus Salam, Tabek Gadang, Padang Panjang. Baik, indak basabuik namo, indak baimbau gala, umumnyo seluruh dunsanak yang hadir. Partamo sakali, tentunyo kito sabagai makhluk Allah. Kito sabagai manusia insan yang diciptakan oleh Allah, berkewajiban bersyukur kapado Allah dengan mengucapkan kalimah, "Alhamdulillahirabbil." Lagi, "Alhamdulillahirabbil." Salawat beriringan dengan salam, tentunyo kito hadiahkan kapado arwah junjuangan kito, yaitunyo Sayyidina Mustafa Muhammad. Coba, salatullah. Ala Toha. Salatullah ala Habibillah. Bismillah. Makasih. Bapak Ibu, Iduik ka batuka jo mati. Dunia nan fana nan nampak dek mato kito ko, Mak, ka batuka jo akhirat. Ambo tanyo lu, lai picayo, Wak? Ko nan aniang ko je, Pak, ko ragu. Yo dulu Ustaz gak aniang, eh. Mulang dasar kaji baliak. Hidup ini akan batuka jo mati. Iduik kini, kini wak iduik, ka batuka jo mati ko lai. Dunia nan wak rasoan nan nampak dek wak kini ko, ka batuka jo akhir. Picayo ndak picayo, amuah ndak amuah, yakin ndak yakin, nan awak tetap inna lillahi wa inna ilaihi. Maoh-maoh, Bapak Ibu, baru tuangku tibo di surau awak, masalah mati dikaji. Kan masih asiang tu, nak ka sanang ati kami lah, tuangku. Kalau ka sanang ati ibu, ambo basaluang, Bu. Dituka lagu, eh. Dikijoknyo den, dikijoknyo den, aden ndak namuah doh. Dikijoknyo juo. Lul, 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 la, lul, la, lul, lul, lul. Amak ko galak dangan ayo tu. Tapi kiranya tidak, kaum muslimin. Baru sampai ambo siko, sudah mambaco pembukaan, ambo katokan bahwa seluruh yang di sini, seluruh yang mancaliak di media, di mana saja Anda berada, pastikan tolong kana bana dunsanak, bahwa iduik ko ka batuka jo mati, bahwa dunia ko ka batuka jo akhirat, termasuk dunsanak nan mandanga di lua dan di media. Jan bagagarah, Bu. Kalau siko bagarah apo bagarah? Bagarah lah nyo. Samo baso nyo. Samo baso siko jo baso Pasaman nyo. Bagarah, bagarah. Bagarah nyo. Samo baso awak jo Pasaman nyo nak. Ambo tu lah, Bapak Ibu, pesantren ambo di Pasaman. Tu santri kami dari Pasaman, Bu. Jadi kalau bagarah lai samo baso awak, Bapak Ibu. Nah, jadi kalau ini dasar kaji, apo tujuannyo tu? Tujuannyo ambo ingin manyampaikan ka saluruh dunsanak yang hadir, kalau lah yakin kito ka mati, yaitu pastikan kito siap. Mamparsiapkan diri untuak baralek, Pak. Baralek baminantu, sabanta tu nyo bawa. Bisa ditelepon anak awak di Jakarta. Yuang, kaba ma, amo adiang ka nikah ko 2 bulan lai nyo, ha. Anu, modal alek lo nado lai doh. Bisa dikirim ane dek anak awak dari Jakarta, Bu. Dikirimkan. Tapi kok ka mati, mangana ustad jadi telepon jo Muhammad, Muhammad Arif, ko tuangku. Yo, kaba? Ambo dari Padang Panjang, mo tuangku. Ambo ka mati bisuak. Ka dipangan urang ko lai ko. Amak kiro-kiro lah bara umua kini, Pak? 65, patuik e kalah mati nek ko. Maoh, Mak, ya. Kini umua mamak 63. Umua Nabi wak bara, Sende? 63 umua Nabi awak. 63. Amak ko 60 ah. Kalah patuik nek ko. Tapi alhamdulillah, Bapak mandai-mandai dunsanak ambo. Labiah umua awak di umua Nabi tu ko. Iya, tando Tuhan sayang. Masih ada waktu untuk kita bertemu. Ada waktu untuk kita bertobat. Ada waktu untuk menamatkan Quran. Ada waktu untuk mengunjungi Rasulullah. Ada waktu untuk zikir. Kini banyak dunsanak awak uda jo uni, ande-ande. Lun ado lek, sumbayang ndak ado. Mangaji ndak namuah. Wirik ka surau ndak amuah tibo. Baco Quran ndak amuah maleh. Basadakah sampilik kariang, kajai, jaguang. Tahu dek ande jaguang? Jaguang, mangalo cirik, jaguang, jaguang. Cirik dia tu. Al-bakhilu la yadkhulul jannah, kato Rasulullah. Baramulo urang pancekek, baalah baramulo tidak akan pernah masuak ka sarugo. Bakil tu pancekek, bakil yang terparangai, jak mulo ngenek, Bu, jak mulo kecil lah cekek, sampilik. Tibo umak e pulang di pasa, mak e diangkuik e dek amak e tu ka rupuak. Ado andok e tu. Mintak, entah jo dia, entah bang dia, nolak. Ha. Jak nginiang lah sampilik. Nginiang tu ketek. Ngenek. Samo uni takah tu lo ketek. Astagfirullah, Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Lagi. Astagfirullah, Rabbal baraya. Astagfirullah minal. Oke, jadi Bapak Ibu, kaji kito kini apo judulnyo, Tuanku? Judulnyo mempersiapkan diri untuk kembali. Kalau mau caliak mau-mau mamaek, kalau iko rupo e urang Padang Panjang, a kampuang tadi se? Tabek Gadang, Tabek Gadang, Tabek Panjang. Padang. Baa kok sulik aia ni? Tabek dek gadang bana, Mak. Maaf, ambo minta maaf lagi. Sabananyo ndak pantas kato-kato ko ambo ucap, sabab banyak nan tuo-tuo, senior-senior banyak siko. Kalau iko romannyo dunsanak ambo di Tabek Gadang, di Padang Panjang ko iko bantuak e, Pak. Bantuak iko ndak ka lamo gai lai ko doh, Pak. Ambo lah minta maaf, yo, Mak. Ambo lah minta maaf jo Bapak. Ndak lamo mangangko, agak kaji tadi, kullu nafsin zaikatul. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Pobilo iza jaa ajaluhum, apabilo datang ajal mereka. Ajal ko baso awak e wakatu, wakatu pudue baso Piaman e, Pak. Mati siko. Sadatiak kito ndak bisa mintak lambek. Yastakhirun tu, ah. Wala yastaqdimun. Sadatiak kito ndak lah bisa mintak capek tu sabananyo. Cubo kito bayang, sadatiak. Sadatiak ko bara ari di ibu ko? 3 ari bara. Tu makan ubek rumah sakik, iyo 3 ari. 3 ari. Nyo acok baubek rumah sakik, suruah ampia siko. Ah, makan ubek 3 ari ya, Mak, ya, antibiotiknya dihabiskan ya. Ah. Ceh, makan ubek, ndak makan ubek doh, Bu, sadatiak. Uni galak, adenyo ni pagalakan taruih. Awak lah serius, awak lah ni pagalakan. Cubo bayangkan, Bapak. Sadatiak. Bilo tu ko? Cubo tahu. Mamak ko umua lah 65 tahun. Andai kato mamak ko umua 100 tahun, bara lai tingga? Sia pandai matematika? Mamak awak ko, ha? Umua lah 65, Mai. Andai. Bara tingga lai? 35 tahun. 35 tahun umua baliau tingga. Kito etong. Tahun, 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 tahun. 34 tahun, bara tingga lai? Ndak pandai awak maetong tu doh. Ulang baliak. Umua mamak ambo ko kini lah 65. Umua, andai kato umua 100 tahun, bara tingga lai, Mai? Tingga, mangadu limo, 35. Awak dikicuah tagak aneh. Kecek awak pakak ko kah? Yo, 35. Tahun di-manage dengan baik. Tahun, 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 tahun. 34 tahun, bara tingga lai? Satahun. Bulan, bulan, bulan. 11 bulan, bara tingga lai? Sabulan lai. Minggu, nggu, nggu. 3 minggu, bara tingga? Cameh, eh? Ambo mancontoh aja, Mak, ndak yo bana, kan? Tingga saminggu, hari, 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 6 hari, bara tingga lai? Sahari lai. Jam, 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 jam. 23 jam, bara tingga? Sajam. Nik, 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 59 minik, bara tingga? Minik. Tiak, tiak, tiak. 59 datiak bara tingga dunsanak. Sadatiak ka pai, Bapak, sadatiak ka pulang dunsanak nan padusi. Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, jahanam menunggu Anda. Artinya, jan mati-mati je. Kok kadang-kadang lu ado sabagai lah mati je. Lu manga-manga lai lah mati je. Sumbayang ndak ado, puaso ndak ado, mangaji ndak ado, ai nyo lo nan mati dulu. Mati a namo di andeh tu. Mati a namo sumbayang ndak ado. Mangaji ndak ado. Baco Quran ndak ado. Basadakah ndak ado lo. Ah, mati. Mati a namo, eh? Ayo mati anjiang, ah, tahu deh. Itu namo tu. Ah, tu dapek mati tu, Tuangku, ah. Kalau dapek mati mode tu dunsanak, ya, di dalam kubua jo awak lah susah. Dalam kubua, eh. Kalau mati di Padang Panjang ko, ba biaso baanta ka kubua po indak? Atau balalok-lalok jo rumah agak 3 hari? Iyo, bacapekan mah ndak, Bu? Maningganyo pagi, laki tangah hari, haruih bakubuan. Maningga siang sampai sanjo haruih dikubuakan. Mantun, Tuangku, iyo mantun. Mode itu tu iyo. Kenapa? Sunnah tigo parkaro nan dicapekan. Urang mati, capek kubuan. Anak gadih capek palakian, kok ndak dicari surang laki. Ya. Yo mano, Mak? Capek bautang, bayia capek. Jan bagara-gara awak. Ko kadang-kadang kan iko nan indak takana dek dunsanak. Kecek e iduik ko ka salamo je. Kecek e iduik ko ka mode ko jo taruih. Akhirnyo e disangko paneh ka sampai patang. Kironyo ujan di tangah ari, disangko umua lai ka panjang, kironyo mati sabalun babini. Bunyi jo galak jo awaknyo ni, tapi banyak nan tajadi. Kecek awak kok lai ka panjang umua, kecek awak kok lai ka sampai cito-cito, lama-lama awak jadi palisi, Pak. Ndak tadanga suaro barandai tu? Ayolah pakak. Lai lo pakak e wang gaek ko. Ah, dakek e, ndak tadanga. Ayolah siang lo gaek ko model empai. Ah, inyo paliang ampiu jo awak. Kama talingo ande. Oke lah. Inyo mampacinto urang di lua lo. Yo. Ka dalam kama ka? Ka dalam. Lah. Bapak Ibu, lah abih wakatu ko dah. Lah. Maaf Ibu-ibu. Sabananyo niaik tadi magrib siko, Bu. Kiro ambo barangkek tadi dari Tiku, Bapak Ibu, sudah asar, magrib ambo di Pariaman, Bapak Ibu. Ah, tibo siko pas azan Isya tu ambo lah tibo di terminal, anu, Bu. Ah, sana situ, Bu. Ah, kiro e serlo dunsanak ko, ka rumah sakik umum pai, cek kok urang sakik awak ko lah. Taruih ka rumah sakik, ah, anda sudah sampai, cek RSUD. Manga den ka main ndak sakik, ya. Awak maleh ka rumah sakik tu, paling-paling ambo maliek urang sakik je. Etek ko sakik, pai lah izin kami liek basamo. Ah, jadi kini kita caliak. Iko pinyakik-pinyakik zaman kini, Bapak Ibu yang ambo hormati. Di suok, di kida, muko, balakang awak danga urang maningga, urang mati, urang maninggal dunia, urang berpulang ke rahmatullah. Ketahuilah, dengan adonyo urang maningga di sekitar anda, artinyo Allah maingekan ka awak, si anu lah berpulang ka rahmatullah. Artinyo, hati-hati, awak ka mati lo lai. Ndak baa gai mati tu doh, kok. Mati tu biaso tu nyo. Ndak apa-apa. Tapi yang dikhawatirkan, yang bermasalah tu siapa? Urang yang mati nan ndak bao apa-apa. Cubo disurvei, bo. Nyolo wak lahia ka ateh dunia dulu, ado awak badoso? Nyolo lahia ka ateh dunia dulu, lah ado awak mambok bantiang atau jawi ka siko, eh? Lah ado awak mambok suami atau mambok laki? Kini lah ado suami awak. Alah bara suami awak kini? Satuo ko ciek je burung ko. Alai indak je sajawoknyo, Bibo. Wakatu lahia ka ateh dunia ndak ado mambok arato. Wakatu lahia ka ateh dunia ndak ado mambok doso. Wakatu lahia ka ateh dunia ndak ado mambok barang ameh. Wakatu lahia ka ateh dunia ndak ado mambao taranak. Wakatu lahia ka ateh dunia ndak ado mambao suami. Kalau bisa, catat, Bu, ka mati juo seperti itu. Jan dibao doso. Badoso kito manusia biaso tu nyo, Pak. Awak urang mah. Ko kan iyo urang ko ha bantuak, eh. Pas bantuak urang. Baa raso di uni, iyo li urang uni raso, eh. Ndak bangih, eh, baroyok lai raso urang ni raso, eh. Ko pasannyo dalam siko ko dunsanak. Kalau awak iyo aso urang, karajoan karajo urang. Ko nan ibo awak dunga nyo bantuak urang, tapi ndak ado karajo urang di karajoan e tu. Ma contoh e, magarib, isya, azan urang, "Hayya 'alas shalah." Sebetulnya kalau urang bariman, kan tibo di masajik tu. Tibo di surau. Tapi dek awak Minangkabau ko raso sangaik tinggi, Pak. Ndak ka surau urang tu kan andok sewanya. Ado e ka surau lah, ba, urang kau ko indak ado sabuik dia tu. Niau aja. Nyo lansuang nyo bamoto, nyo lansuang nyo ka ladang, nyo mananam bawang nyo. Taruih rajo nyo ko lah, Allah tahu, imam Allahu Akbar, talanga dek lubang talingo. Nyo kan ado balubang talingo, Pak, ya. Nah, talanga tiak je, tiok wakatu tu, Pak. Kalau di Padang Panjang tu, ibarat di ma jo wak duduak Padang Panjang ko, tiok wakatu tarang azan. Dah iyo, Pak? Kota Padang Panjang ko, Bapak Ibu, kota Serambi Mekah ko, di ma jo wak duduak, tadanga urang azan. Tanyo lonceng gareja ado tadanga siko? Ari Akaik lonceng gareja kan babunyi, ado tadanga siko? Ah, tu kama e paja tu ka masajik, ndak ado doh. Ah, nyo gareja ndak ado doh. Kan kareh-kareh sudah kaji tu, ha. Ba tu, Mak, ndak ba tu, Mak. Ah, Mak tu yo ndak ba, Mak, dah. Ah, tu mako maleh mo kadang-kadang pakai mic. Ah. Iyo. Tu ba bagak ane lai. Bisuak bulan katibo diundang awak dek sanak, ndak usah lai. Puncak kada dek nah kanai dek. Amun jo ado mamak baju merah tu manolong ambo, ah. Taruih ko je. Iyo, Jo. Bismillah. Oh, minum lah, Jo, ah. Tu bilo awak ka mangaji minum taruih, eh. Ndak elok lo aka kiro. Astagfirullah. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Musala Nursalam, Kota Padang Panjang yang sangat ambo hormati. Dengan tiok wakatu tadanga azan, satiok saat tadanga azan, ndak di Padang Panjang ko juo, di Medan, di Jakarta, Pekanbaru, Dumai, Batam, Malaysia, Singapura, sampai ka mana-mana, azan berkumandang di waktu zuhur. Tapi kenapa anda, baa awak mangko ndak amuah, a masalah e? Tako ndak takana di awak, baso awak ko dijadian Tuhan. Tako ado sorang je awak. Colah, sia ma adoan awak? Ado lo nan ndak tahu, eh. Nyo mue ape je dicaliak, emang ka tahu nyo. Ulang baliak, Bapak Ibu. Sia maadoan awak? Allah. Sia maagiah razaki? Allah. Sia maagiah awak banyawa? Allah. Sia maagiah kudaraik? Allah. Sia maagiah iradaik? Allah. Sia maagiah samiak? Allah. Sia maagiah basir? Kan Allah je jawabnyo. Kalau lah model tu nyatonyo Allah jawabannya semua, kenapa masih anda nggak bangun pagi? Kenapo ndak ka surau? Kenapo ndak basuruah anak mangaji? Baa ndak masuak santren? Terbanyak di Kota Padang Panjang ko, Pak, santren, Bu. Kami dari Pariaman di kota-kota mano, kamari masuak anak. Kamanakan ambo di Diniyah ko dulu ngaji, Pak. Awak ndak ado masuak ka santren, lai bisa awak karajo di Pertamina nanti. Karajo dipikia. Salah adonan, Bapak Ibu. Jadi, kalau kito mundur ke belakang, Bapak Ibu, waktu kito dilahirkan tidak ada punya apa-apa. Waktu kito lahir, kito ndak bawa apo-apo lo, sanak. Kalau bisa ka mati, ndak mambawa apo-apo lo, neh. Kalau ado, Bu, tarompa tinggi tumik wak, mati, babawo dalam kubua lah. Urang dulu kalau padusi ko kan tarompa tinggi tumik tu palo. Bajalannyo bantuak manyonggiang. Iyo, fakta model tu nampaknyo. Pi kini ndak ado dunia itu lah, ndak. Awak punyo ruko tigo tu, Tuanku, ah, di Pasar Padang Panjang, dikontrak urang 28 juta satahun, mati babao. Anak awak bapangkek, Tuanku, dinas di kota, Tuanku, ah, Pemko karajo ko, gaji 9 juta sahari. Saminggu bagaji 28 juta ko. Agak jantu tu, pokoknyo anak awak tu gaji lah tinggi. Pokoknyo anak awak tu lah jadi urang kini, Tuanku. Mati awak, babao anak tu? Indak juo doh. Taranak awak, Tuanku, kabau, sapi, bali, sampai ka kambiang banyak, Tuanku. Mati ado babao? Indak. Apo nan ka dibao? Ah, tu kaji lai, Pak Ibu. Ah, nan ka dibao. Sabab mati tu baso siko, Mak, pulang kampuang, Mak. Kampuang kito ndak di Tabek Gadang ko doh, Bu. Kampuang kito ndak di Padang Panjang ko doh, dunsanak. Kampuang kito pendeknyo tidak di dunia ini. Kampuang kito nan sabananyo, wabil akhirati hum yu. Akhirat. Kampuang nan sabananyo, Pak, Mamak, akhirat. Di dunia ini laibun wa lahwun, hanyo permainan saja. Kalau permainan ko bahaso awak Minang e indak iyo bana doh, Bu. Kalau Buya ambo di siko dikecek permainan ko bantuak iyo. Bantuak e bantuak iyo, nan sabananyo indak. Tu nan permainan. Ndak iyo bana doh. Nan iyo bana mana? Yang iyo bana, walal akhiratu khairu wa abqa. Inna haza lafi suhufi ula, suhufi Ibrahim wa Mu. Ah, tu iyo bana doh. Kadang-kadang lah batuka baruak jo cigak ini, Bu. Dek harato bacakak badunsanak. Dek pangkek amuah bunuah mambunuah. Dek padusi amuah cido mancido. Dek sapadan tanah amuah kaduan mangaduan. Masalahnyo apo? Ndak takana dek awak bahwa dunia ko ndak iyo bana. Dunia ko hanya fatamorgana. Iyak sandiwara saja. Kalau awak lalu di aspal tu paneh bisuak, insya Allah, Bu, kalau paneh hari bisuak. Caliak, Ibu, dari jauah nampak dek awak ado aia, Bu. Kiro-kiro jam 3, jam 2 lah, Bu. Tapi tibo di situ, ado aia. Itu fatamorgana. Bantuak e bantuak aia, kiro e indak. Bantuak e bantuak iyo, sabana e indak. Contoh, kecek awak kok jadi urang kayo ai. Kok kayo den bara lah ka sanang e. Lah kayo. Ndak ado sanang doh, Bu. Lah kayo tambah ndak lalok e malam. Puso e je 40 banyak e. Anak ciek tabaliak patang-patang di anu, di Silaiang. Ah, kok tabaliak lo ciek lai. La ilaha illallah. Kasudahannyo baa lai, Tuanku? Kasudahannyo diambiak HP. Diambiak HP, dicaliak nomor kawan, indak nan tabayang oto tadi jo lai. Ado telepon lo mantan. "Halo, assalamualaikum." "Waalaikumsalam, di ma, Bang?" Indak jo lah bahabang ke paja tu, indak juo doh, Tuangku. Ah, kasudahne pai rumah sakik. Ngku dotor. Ah, ka baa? Awak mato ndak muah lalok, Pak. Oh, ndak muah lalok. Ah, tambah murah ubeknyo, diazepam. Ado nginiang, Bu. Angko duo tu sudah D2 diazepam. Kok ndak kuniang, diagiah CTM. Oh, malu ka dokter. Taksi diambiak, Pak. Ah, makasih banyak, Uni. Kok ado Uni kocek lai barancak. Ambo memang kurang sehat juo, bana makasih banyak. Mai ko malam ko ambo mangaji di Kajai, Bapak Ibu, tasumbek doh. Tapi di Pariaman duo hari liangek, Bu, siko dek dingin tasumbek. Naiak sinusitis, Bapak Ibu. Thank you, bana makasih banyak. Buliah bawa ka oto ni. Oh, bayia jo duyan. Ambo dak ado baladang duyan tu, teh. Nah, oke. Jadi, cubo kito bayangkan, amak-amak, uni-uni dunsanak ambo lah umumnyo ko, ah. Apak-apak, mamak-mamak, uda-uda, ajo-ajo, yo. Cubo kito pikia bana baik-baik. Kecek awak, kalau banyak pitih awak sanang. Tu malah banyak pitih. Mamikia lai. Iyo. Ndak ka makan di paian nan dipikirin doh, Bu, manjago e. Iyo. Kalau pai wak mangaji nah ka surau, kecek pengurus. Awak itulah anak ndak di rumah, jo sia rumah ditingga. Iyo bantuak rumah ko babau-bau tadi. Awak nan salah manga rumah sagadang tu dibuek. Buek nah rumah sagadang badan awak je. Congko buruang. Buruang pipik sagadang, ayo, ndak jo dibuek, dibawo rumah e dah. Pai pipik tu ka padi, buruang rumah e tingga di sawah je, baik di dalam bimbo ya. Nah, ini contoh satu. Oh, kecek awak ko, wak cari pangkek, awak jadi orang-orang yang hebat. Bapak urang ka awak sadonyo, tangge tinggi pangkek, lah bapangkek awak. Indak lo sanang. Indak lo sanang kiro Bapak Ibu. Lah dapek lo pangkek tu, indak lo sanang dek ero lai. Baa mangko ndak sanang tu, baa kok ndak bahagia? Rasio sini, Pak. Indak bersyukur. Jadi dusun, nyo nan ndak jadi desa lai. Tu mangko ndak lah suah jadi dusun, sabab pakana lah ndak jadi desa. Alah dapek jadi desa, anyo nak jadi cumaik lai. Mangao di Kota Tinggi taruih je. Manjadi camaik lai. Lah jadi camaik, ayo nan ndak jadi wali kota lai. Ndak amuah baranti ko. Kalau Tuhan mangecekkan nan namonyo harato tu, "Alhakumut takasur hatta zurtumul maqa." Mereka tidak pernah berhenti mengumpulkan dan mengumpulkan. Kalau bahaso Piaman, nak cek lai, cek lai, nak cek lai, cek lai, atau nak cek li, nak cek li, ujuangnyo caliaklah. Lun sudah lai doh cito-cito e mati. Ado mancalek, alun sudah pemilu duo. Aduh, lu. Anak ibo mancalek. Pitih lah banyak abih. Oh, mati. Mati. Tu ado pangak lai. Ayo pangkek nan paling tinggi, yo jadi ustad. Ndak ado baganti-ganti tu. SK, kalau karajo awak di Padang Panjang, SK, kalau ndak ustad, awak, kalau awak karajo di Pemda Kota, di Padang Panjang je karajo tu. Ndak bisa ka Padang je. Ndak bisa karajo di Medan gitu. Kalau kami ustad ko ndak, SK kami ado di Batam, gai. Tangguang di Batam. Ado di Medan, gai, SK awak. Ado ka Malaysia, gai. Jadi sadunia, sa-Indonesia lah. Sa-Asia ado SK awak. Jadi di ma aja buliah karajo. Gaji ndak ado bagaan. Ado tadanga ustad tibo siko minta pitih? Apolah sudah ngaji, kumpul-kumpul pitih, pitih, pulang leh. Ko jauah mah ambo dari Pasaman pesantren. Anak ambo ado bali minyak sabanyak ko, ado ustad model tu. Kalau ado tulih namo e garis merahan, jan mai-mai jo lai. Yo bana, Ustaz. Manga ka bagi ka minta pitih, bacaramah nak minta pitih dah, tapi kok diagiah, alhamdulillah. Contoh aia diagiah. Iyo, mana pandai no urang. Iyo, angek, iyo, mana sadang elok dia. Lah, kito kambali ka kaji kito baliak dunsanak. Ah, kaji awak tadi, Tungku. Awak lahia ndak ado mambawo apo-apo, betul? Dalam kajian Islam, kalau mati lah dapek apo-apo di ateh dunia ko, jan dibawo apo-apo tu ka akhirat. Kok dapek oto, jan dibawo. Kok dapek umah, jan dibawo. Kok dapek ameh, jan dibawo. Kok dapek pangkek, jan dibawo. Kok dapek istri, jan dibawo. Kok dapek anak bapangkek banyak, jan dibawo mati. Terus baa caro iko? supayo nak tanang jiwa, supayo nak dado lapang. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ingeklah, dengan mangana Allah dunsanak, dengan manyabuik namo Allah, dengan berzikir ka Tuhan, hati akan tanang, dado akan lapang dalam kalimah la ilaha. Kiroe Bapak Ibu lah disurvei. Sabanyak ko atribut dunia, lun ado satu pun nan bisa mangalahkan kalimah la ilaha illallah. Kalau pangkek paling tinggi kan, Bu, Bapak Ibu, jadi presiden je nak. Sia presiden awak partamo takana dek Ibu? Sukarno. Sukarno. Iya. Itu dikagumi dunia, tapi nyo namo manusia, ado lo gawak, ado lo salah, eh. Nyo manusia mah, apolagi awak, awak ado jadi presiden, pandai lo manjalan Sukarno. Pade, Bu, Sukarno mati. Kan iyo kan? Sudah tu presiden nomor 2, Bu, paling lamo berkuasa, sia namo e? Suharto. 32 tahun mati. Iyo apo indak? Sudah tu nomor 3 presiden wak Burhan, BJ Habibie tu Burhan dak? Burhan Yusuf. Ah, yo, makasih. Burhan Yusuf. BJ Habibie je lah. Mati. Lah mati. Alah. Sudah BJ Habibie siapa? Gus Dur. Mati. Sudah Gus Dur sia lai? Megawati ampia mati. Iyo bana, Bu. Samo je Ibu tu nyo. Sudah tu sia lai? Sudah BJ, sudah Megawati. SBY juo ka mati. Bini nan maningga. Ayo. Sudah SBY sia lai? Jokowi. Lah mati? Ampia lo mati. Arti kaji ko apo ko? Artinyo, satinggi-tinggi ajo pangkek, sakayo-kayo ajo awak, sagagah-gagah awak, sacantik-cantik anda, samolek-molek anda, pasti orang-orang kaya mati, orang miskin mati. Kan ado lagu dek paja tu, Mak. Urang kayo, urang pangkek, urang bapangkek, sagalo macam mati. Nah, salasai masalah mati tu, Ngku. Cuma kini ambo akan manyampaikan, yaitunyo, mati ko, Bapak Ibu, bantuak e biasa, tapi luar biasa. Ado urang pernah nampak dek awak mancubo mati? Ko cubo lu, ko cubo lu, ndeh, ko ndak iyo bana doh. Cubo jo lu. Tibo lai, Kaik, cubo lu, Kaik. Ndak ado. Bilo mati, langsung barangkek. Lai tu Ngku Nabi Idris ndak ado cubo doh, Bapak Ibu. Pai kini ndak ado baliak ka ateh dunia doh. Nah, kalau sudah nyata kaji kito kini bahwa akhir kehidupan kito lah kematian, pastikan ciek lai, mati bukan manyudahan sagalo masalah. Ado urang nan pendek aka jo, alah mati wak abih pakaro. Banyak masalah ndak bisa disalasaian, diambiak tali. Takuik awak. Mak jan dibubuek, mambana. Iyo, dicubo-cubo lo mambiak tali pasti gantuang, eh. Kok ado awak nan ndak bagantuang juo, ambo tunjuakan caro e. Ha, kalau ka bagantuang, ambiaklah tali, kabek lihia. Ah, bagantuang kabekan di batang sarai. Kok ndak di batang kunik. Jan di batang jariang, mati. Batang jariang dikabekan mati, wadah sanak. Nah, jadi Bapak Ibu kaum muslimin yang menghormati, salasai masalah mati. Masuk kito yang kaduo lai. A nan ka dibao mati. Bajalan babuah batih, malenggang babuah tangan, dunsanak yang hadir. Kalau pulang dunsanak awak dari Jakarta, apo dibao, eh? Kenapa? Manyanangkan akan hati ambo. Kan dulu kan kau di lambek lalok dapua aja. Dah jago lah dah. Jago lah. Kau ni taman ni gua. Awak lo ditubuah. Tapi sekarang live ni lama, tak live. Eh, awak pulang. Kasiang lo kalakuan urang siko. Padahal tu dalam ilmu kesehatan, kalau lalok 2 jam tu, Bapak Ibu, ya, ndak rugi tu badan awak. Rusak beko ginjal awak tu mah. Rusak sagalo organ tubuah beko tu mah. Iya, tapi karano jo Allah tu labiah sanang daripado dengan dunia, mako apapun tuntutan Allah, sakaba awak nan karajo. Kaba-kaba ribu tu, 30 juta, 25 juta, dek dindang, dek tandek lah pitih 30 juta tu, tapi awak tibo di Baitul. Apo rasio tadi ka dibawa pulang tu, Tuanku? Nan disuruah Allah akan mananangkan batin. Nan ditagah Allah akan marusuahkan batin. Bagi contoh dulu. Umak amak awak. Misalnyo, andai ko amak ambo. Yuang, beko amak kan karajo kapala ko, ha. Beko sore ang tanak nasi di Yuang. Kecek amak ambo ko. Bararti ambo disuruah mamasak nasi. Cubo jawab, kalau nasi ndak ambo masak, amak ambo pulang, ambo rusuah apo sanang? Kanapa? Karano ndak mangarajo nan disuruah. Nampaknyo amak awak pulang, rusuah, nasi dong tanak ajo. Tapi bilo nasi lah masak, pulang amak awak, sanang ati apo rusuah? Artinyo, nan disuruah Allah bilo dikarajoan, mananangkan batin. Bilo ditinggakan, akan rusuah. Kalau ado urang rusuah panjang je, banyak tagah Tuhan nan takajo. Cayolah kito. Lah banyak pitih rusuah iko baa tu, pitih tu ndak berkah. Maaf, banyak ndak halal. Pandai awak sudah deh. Dah iyo lo gulo awak sudah. Kalau razaki nan berkah tu jo ndak, kijang lapan, kijang buruak tu aja. Tapi nyo sanggup tersenyum. Di sapo ni, di tompangan aja awak. Ado paja Alphard oto, eh. Alphard tu 1 miliar 300 juta 20 ribu ciek. Ah, alah pernah tu Alphard tu kayu tu. Ado apo, dengek lah teh. Oto kan babukak sok, tabukak tu, tabukak sok tu. Kalau awak kan pandagaman kijang. Tak, se. Apo wakatu baoto itu dulu, eh? Wakatu tu jadi itu, iyo badagang. Buka siko, yo. Kalau tu baru tu ndak. Datang lah, sebenarnya masih, dah datang nama kasih ni, asari je lah, baganti. Dulu kijang oto panjang ko acok bak ditompang di kasur. Kini lah Innova, lah Alphard, beko ganti sapo dah, katubuah. Astagfirullah. Apo nanya tadi, Tuhan? Kalau masalah razaki nan berkah jo razaki nan indak berkah itu. Kalau razaki nan berkah tu, bo, mangau tu, mangau tu ancak, mangau tu buruak, mangau ndak, sepeda, bo. Sepeda tu kutangin. Kini apo bahaso? Kutangin juo. Kalau nan berkah tu dah kutangin, tibo di surau ni kutangin tu. Kutangin bakayu. Kalau ado apak-apak ajo-ajo ulu ni dah sakik pinggang, UPE bakorek angin, kayuah muko balakang. Awak pinggang lah basakik, lah banyak, mako wilbok sagalo macam, lah kato konda, apo UPE bakorek angin, kayuah ka muko, tu kayuah ka balakang. Ha, kayuah ka muko, atau kayuah ka balakang. Tu UPE sakik pinggang tu. Dah taruah di buf sungai dah. Kau makan ubek 4 bulan eh, cek doktor. Lah mati sudah tu. 4 bulan makan ubek. Ha, tu ubek. Ambo panyakik pinggang tu ubek aja. Sabuik dek kawan, yo, ado sepeda anak ko, anak ko balimo, bapak ibu, limo lo sepeda ko. Limo sepeda tu sepeda apo, apo tu? Kayu. Aku kami dia banyak lah. Ah, bolah sepeda. Ai, lah banyak pandai. 900 hampir 1000 nonton memang. Ah. Nah, maaf di sana, eh. Kaji kami gara-gara, eh, malam panjang. Lah, jadi tu be. Jadi kambali ka TIK kinyo, tujuan yang tadi khusus awak terakhir tadi apo? Mananangkan jiwa, manyajuakkan batin. Capek piliah, bawa pulang. Kecek Muhammad Arif TBS, berdasarkan Quran dan Sunnah dan kata-kata ulama, bahwa sesungguhnya yang diperintahkan Allah tu bukan untuk Allah. Nan diperintahkan Allah tu untuk awak kironyo. Kalau urang disuruah minta aia, "Ambiak aia lah." Ah, sia nan bauntuang, urang tukang ambiak nan bauntuang atau urang nan agiah? Ulang liak, nan maambiak nan bauntuang atau nan manyuruah? Disuruah urang maambiakan awak aia, Pak, awak tukang suruah bauntuang. Tapi kalau Allah manyuruah awak sumbayang, awak bauntuang apo Allah? Kalau logika kan Tuhan bauntuang lai lah. Tapi ndak, awak disuruah ko bauntuang. Suruah awak puaso, awak nasihat. Disuruah awak patuah nan yakin ka suami, awak tanang. Baa ka patuah awak ka suami ko, yo bana sanang suami waktu kalau patuah. Bia lah, bia. Pacah kaki lah, jo kapalo-kapalo dipacah. Bahagia. Sampai Nabi mangatokan, tidak boleh seorang wanita masuk surga sebelum suaminya reda. Mako, istri yang berkah dan tadi razaki yang berkah. Kini istri yang berkah dan suami yang, suami nan berkah ko ndak nan gadang tu. Dia suami nan gadang deh, ko laki dia. Apo e gadang, kapalo e gadang, tangan e gadang, mato e nan gadang. Dia modal sagadang ko tu kuak. Ndak gadang itu berkah. Dan dikatakan berkah tu apo ko? Manfaat. Samo jo kaji mangaji di surau, si anu tu mangaji barakaik na kaji di toko, tando barakaik kaji dek e baa tu? Ah, sumbayang we, sadakah we, tapakai kaji tu dek, tu berkah. Di suami yang berkah, suami yang mana? Suami nan bisa manyajukkan istrinya. Tanang istri. Istri yang berkah juga begitu. Rugi galeh, sakik, batangka, kanai sagalo macam di lua. Tibo di umah, ah, kecek bini, apo pun nan dikecek bini tu, mampu manyajukkan hatinyo. Mako kalua di muncul Nabi mangatokan, "Baiti jannati, rumahku laksana surga bagiku." Rumah Nabi tu, Bapak Ibu, ampia. Ko rumah Nabi, Rumah Khadijah, ko Masjidil Haram, kiro-kiro ko rumah urang tu, ndak cukuik ka Mina, ya, ko ndak cukuik, ya, kan siko rumah sakik tu, 300 meter, ndak cukuik lah. Ah, rumah Nabi, ko Baitullah, ah, siko rumah Abu Jahil. WC tu, Pak. WC di dalam tu, tu rumah Abu Jahil tu. Dibuek urang ka WC. Jago lalok Abu Jahil karajo di mama. Aceh ke bini e. Ah, pe, antaan kaco-kaco ko ka laman Muhammad tu lah. Muhammad pagi kan ka turun dek jago. Alah, taserak kaco-kaco dek bini Abu Jahil. Barasantiang bini. Mako dapek dek wak bini takah tu bae kiro. Atu diagiah tubo mancik. Ustaz kan memang sumbayang, cakap-cakap ustaz tu ah, mangangak je pagi. Ah, dulu kan pernah sakik talingo mandanga Fatihah. Allahu Akbar. Tabanga-banga bambit lah deh. Den bulalok baru ha. Umpik surau lo deh salah deh. Taganggu ketenangan deh. Ubilik banyak. Biaso. Nan bangih mandanga kalimah Allah tu kan ubilik. La ilaha illallah. Sakik dah tu. Tapi kalau urang Padang Panjang lah, umur Padang Besar lebih bekas kau, Pak. Hebat, Bapak Ibu. Nah, jadi ilmu yang berkah, ilmu yang manfaat. Harta yang berkah, harta yang manfaat. Istri yang berkah, istri yang mampu manyajukkan istri. Sangguik taraso dalam sarugo di rumah tu, Bapak Ibu. Biar miskin, biar sakenek ge pitih. Ndak banyak pitih, Ustaz. Ndak. Tapi hati sanang, dado lapang. Insya Allah, fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Salasai, tingga ciek lai. Tu nan ka dibawo mati tu, Bu, amal soleh. Sarantak dengan ka pulang, saraguik tabu di baliang, nan ka ditinggaan, wajib ditinggaan, namo e dadang pando, so dateso doso. Baru sanak sadonyo ado apo doso? Di Padang Panjang ko doso tigo, Bapak. Nan partamo doso tubuah. Namo e pa date pa, siak date siak, pa siak. Nan kaduo doso nyawa. Namo e sin bawah si, ra bawah riak, si. Mukbir tampakmu, nun datena, payah bawapiak, Kalau nan bapaek manyajuakkan jiwa sagalo macam, lah salasai dikaji sabagian. Kini tingga Bapak Ibu pamungkas nan wajib ditingga dunia, namonyo adalah doso. Bara doso ko? Tigo. Doso tubuah, doso nyawa, doso hati. Lai awak batubuah? Badoso. Lai awak banyawa? Badoso. Lai awak bahati? Badoso. Tingga kaji tigo lai, Bapak Ibu. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hantikan, lah jaleh kajo, banyak bana kaji sadang terbengkalai. Kalau baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang. Lah lewat lagi jam 9 tu. Lamo bana beko sakilo aku ambo lemo. Kalau ibu ndak bahagia lah, mau jaga 10 hari, sabaleh ndak bahagia, Ustaz. Bah tu sabab ambo nak ka mangkuak mati aja mah. Nah, jadi kita simpulkan kaji Bapak Ibu. Yang pertama sekali kaji kita, yakinilah bahwa sagalo kito akan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan kaduo, amalkanlah amal saleh nan ka dibawo ka akhi, sahinggo jo karajo awak tu mampu mananangkan jiwa awak, mampu manyajuakkan batin awak, sahinggo jo sampai rumah awak laksana sarugo. Amin ya rabbal. Ah, kaji nan katigo, bukan ambo manggantuang kaji indak, cuma lah ambo sabuik merek. Mudah-mudahan kalau kaji tagantuang ko tuntuang panjang umua awak. Ah, sia nan mati, bisuak nan masuak jo boleh. Mudah-mudahan barakaik guru sampai Nabi rahmat Allah, barakaik pertemuan kito kini, ambo doakan kito sadonyo, sagalo nan sakik-sakik disehatkan Allah. Amin. Dan dilapangkan Allah razaki. Amin. Sayo sakato di kampuang ko sadonyo. Amin. Anak-anak di rantau barazaki pulo. Amin. Sagalo doso nan tadahulu jo kudian diampuni oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Talantuang ka naiak, tasingguang ka turun, amai-amai, ade-ade, induak abang, tasingguang ka turun, bapak-bapak, ajo-ajo, uda-uda, ambo minta maaf zahir dan batin. Sabalum ambo minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo Bapak Ibu, lai baka